Нашето село Костурин го добило името едно време за Први светски или Втори светски рат. Имало тука пленици и тие луѓе за да не ги цепат, комитите им кажале дека ќе го останаме, ако се населите овде немало тогаш село уште, нели? Биле тука малку погоре, като знам јас, ме справаа старите, и тие били од Костур и така настанало нашето село. Од пленицата се вика село Костурино. Костурин имаше едно време и кино тук гледахме. Пред 30 години. Много отдавна. Ние тия генерации гледахме тук. Имаше преко 300-400 човека. Те америкските филма, те вестърн филма, така и викат, те старите филми. И те партизанските филми. Акробатика с нея. Се получава фигура, снимка. Програма завършите с 4 палки от радите мои роди. Аз съм един от тия по-стара генерация, кои аз съм исто работил на филмовете и сега се секявам на тия автори, кои веки са заборавени. Некои от младите ние ги познават тия автори. Така да, то е убава работа, трябва да се продължи понатаму, за да може младият човек да ги запознае традициите на македонския народ общо, от всички краеве на Македония. От сръбско. Сърбите като идели, не го населили, па после доселено от другите села е населено тук. Па от Струмишко повеќе, от Попчево, Рич, Липовик, па от два страна има от Дудо, от Миравци. Приказките тия по-стари тамо ги обяснат, тия на таа маста, тия знаат повеќе. Ей, Златко за тоа работа. Е, таа маста. Јас и колегата одаме за Турција у Истанбул, да пазаруваме нешто. У Истанбул одаме. Да. Сега не е јасно там, што дека как оставаме колата и ќе викнеме. Не, ама и Живко бил со нас. Со жените сме, пази сега, со жените. И што да правиме сега тука? Викаме такси. Викнуваме такси, одива, доваѓа такси, да не однесеш Босфор, удранат сакаме. Таксисто не паре колата. Шо правиме сега? И речел, вика, изпаднајте мажето, бутнајте колата. Жените унатре. Бутнуваме колата ние на таксисто калетнува, жените ни однесе. А ние останаваме вонка. Ей, деде, ја бела сега, жените однесе. Нема место да петат. Шо правиме тука? А милиција тамо, одивам, така и така, жените ни однесе таксисто. И вика, млади ли беа жените? Ми млади са ми как? Ќе ви върнат да се керајте, вика. Абе ќе ви върнем, какви ќе ви върна?